Otak manusia punya bug unik. Lihat TikTok 5 menit, realita 2 jam hilang. Efeknya, jam biologis kacau, produktivitas crash, tapi thumbnail ayam joget tetap memanggil. Kata ke bapak-bapak buka TikTok sambil duduk di toilet, 1 jam berlalu. Istrinya ketok pintu, jatuh ke septic tank, dia teriak balik. Ini lagi riset konten, nanti aku viralin resep sambar si toilet. TikTok menyambar en sig 7 mas.